Video, video, video. Tahan napas. pabatang kaleta tu kande sadiru'na tu napasangka' pa'rapuan lan te tarampak kamapa'diran, dolo jo bettota pelaku pa'tunduan tama sambayang. O Puang Matua, Ambe' mamaya sala suruga, tu Puang tu tompangki, penombai lan mintu' a'gan katuoanki. Moiraka na susi to, o Puang Matua, lan kande kamasussan belanna salu kamatean. Susi tu kande sia diru'na tu la kipasitapa batang kaleki, untarima iate pa'kamase tu jomo alla' tengaiki masero nasang. Tontong bang nakanassai lan allo katuoanna kumua, inang kamu ri tu Puang, sipato' sielle dipudi dipakala'bi' lan mintu' a'gan katuoan tu mikamaseangkanni, o Puang Matua. Tontong o sambayang, Puang Yesu. kita semua yang hadir pada saat ini. Sebelum kita masuk dalam ibadah pemakaman orang tua kekasih kita, baiklah kita tenang, kita arahkan hati kita sejenak, dan kita beribadah kepada Tuhan. Namun sebelum itu, kita akan mendengarkan susunan acara pada saat ini. Acara yang pertama yaitu pembukaan yang sedang berlangsung. Acara yang kedua, ibadah oleh Ibu Pendeta Enti Soti, S.Th. Acara yang ketiga, penyerahan pundi kasih dan kasih turusan jemaat oleh Majelis Gereja Jemaat Belau kepada keluarga. Acara yang keempat, penyampaian. Penyampaian yang pertama dari pemerintah. Yang kedua, penyampaian singkat dari panitia oleh ketua panitia. Dan selanjutnya ungkapan hati dari keluarga. Dan acara yang terakhir yaitu doa pemberangkatan jenazah. Nanti setelah, sebelum doa pemberangkatan jenazah, diberikan kesempatan bagi keluarga untuk ambil dokumentasi. Iya, jadi ta perhatikan ambil dokumentasi tidak lama. Ta sikonkan bang mi waktu, saba' sekarang sudah jam berapa, kita belum masuk ibadah. Baiklah, kita melangkah ke dalam acara yang kedua, yaitu ibadah. Kepada Ibu Pendeta yang akan memimpin kita dalam ibadah, dengan kasih disilakan. Lako to balu sia anak ampo, mintu' to ma'rapu, tu tontong napassakke Puang Matua, maimokomi ta patu'tuni tu katuoanta, taparandukki tu diona kamenomban, ta'pakatana ullendu'i te attu pelepasan jenazah. Dan karena itu, kita mengangkat lagu dari Nyanyian Jemaat Nuansa Etnik nomor 101, Saekan mennolo Puang lan kamasussangki, Kamu kirannuan umpamatoto'kan, tapopenani. Adalah dalam nama Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. Amin. Salam kepadamu dari segala orang kudus. Kasih karunia dan damai sejahtera dari Allah Tritunggal menyertai dan menghibur kamu. Ada waktu untuk lahir, ada waktu untuk meninggal, ada waktu untuk tertawa, ada waktu untuk menangis. Allah membuat segala sesuatu indah pada waktunya. Sekalipun manusia tidak dapat menyelami pekerjaan yang dilakukan Allah dari awal sampai akhir. Amin. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut. Jalan hidup tak selalu tanpa kabut yang pekat, namun kasih Tuhan nyata pada waktu yang tepat. Mungkin langit tak terlihat oleh awan yang tebal. Habis hujan tanpa pelangi, bagai janji yang teguh Tuhanmu. Bahagian firman Tuhan yang akan menghibur dan menguatkan segenap rumpun keluarga dan kita semua. Karena itu, mari kita memohon tuntunan Tuhan lewat karya Roh Kudus. menolong kita memahami firman-Nya. Kita berdoa. Di tengah-tengah kami berduka cita karena harus dipisahkan oleh orang yang kami kasihi lewat peristiwa kematian, adalah Allah yang senantiasa menghibur kami, mengasihi kami. Jenazah almarhum yang kami kasihi akan diantarkan ke tempat, sehingga kami sungguh disebut sebagai anak-anak Tuhan ketika kami merindukan firman untuk kami dengarkan. Di dalam dan demi Kristus kami berdoa. Amin. Ayat 18 sampai dengan ayat yang ke-27. Lukas pasal 18 ayat 18 sampai dengan ayat yang ke-27. Firman Tuhan, orang kaya sukar masuk kerajaan Allah. Ada seorang pemimpin bertanya kepada Yesus, katanya, "Guru yang baik, apa yang harus aku perbuat untuk memperoleh hidup yang kekal?" Jawab Yesus, "Mengapa kau katakan aku baik? Tak seorang pun yang baik selain daripada Allah saja. Jangan mengucapkan saksi dusta, hormatilah ayahmu dan ibumu." Kata orang itu, "Semuanya itu telah kuturuti sejak masa mudaku." Mendengar itu, Yesus berkata kepadanya, "Masih tinggal satu hal lagi yang harus kau lakukan. Juallah segala yang kau miliki dan bagi-bagikanlah itu kepada orang-orang miskin, maka engkau akan beroleh harta di sorga." Lalu Yesus memandang dia dan berkata, "Alangkah sukarnya orang yang beruang masuk ke dalam kerajaan Allah. Jika demikian, siapakah yang dapat diselamatkan?" Kata Yesus, "Apa yang tidak mungkin bagi manusia, mungkin bagi Allah." Saya merenungkan firman Tuhan lewat khotbah. Dipersilakan solo dari keluarga. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi Akhirnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Solo dari keluarga semakin meyakinkan kita bahwa benar hidup ini ada sementara, ya. Karena itu, ketika masih ada kesempatan, kiranya hidup kita dipakai untuk melayani Tuhan, dalam artian, tae' nadadi pendeta manna tu disanga melayani Tuhan, tetapi melayani Tuhan ketika kita mampu untuk melakukan apa yang Tuhan mau dalam setiap kehidupan kita. Tuhan dimuliakan. Pujian solo dari keluarga. Iya. Tomatuangku sia siulu' sola nasang, umba susi tu perasaanta? Ba'tu apa tu la tapogau', talao lako Puang Yesu, susi tu napogau' te to mangura lan. Apa tu la kupogau', Puang, kubisa undi unturu'komi? Apa tu la kupogau', Puang, supaya kehidupan kekal saya bisa miliki? Patorroi tu apa mupogau' bang, gemar bangko umpogau'i, patorroi tu apa muporelu umpogau'i. Bagi orang pada saat itu napahami kumua, salama'mo ke napajalanni te mai hukum Taurat. Ya. Dengan sederhananya bahwa iatu to salama', apa? Ia na bisa tu to memperoleh keselamatan dengan usahanya sendiri. Ya. Berarti keselamatan bagi orang-orang pada saat itu kumua tae' campur tanganna Puang. Mereka yang berusaha sendiri untuk boleh memperoleh keselamatan itu. Justru karena masih ada kesempatan yang diberikan kepada kita, maka kita harus berbenah diri. Jangan kita ikut-ikut dengan hal-hal yang ada dalam dunia ini. Tae' tasadar apa? Sadar atau tidak sadar, saya tidak tahu apakah kita sadar atau tidak. Tae' tu apa lan lino, tae' kabassanangan lino tu bisa la unjamin tu katuoanta, tomatuangku sia siulu' sola nasang. Iya. Firman Tuhan yang hari ini kita baca bukan harta, bukan tunuan, bukan kegemaran kita, bukan hobi kita. Karena itu, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara, waktu kita dalam dunia adalah waktu untuk menikmati pemeliharaan Tuhan dan sekaligus waktu untuk kita gunakan bagaimana menjadi orang-orang yang sungguh-sungguh beriman. Bicara tentang iman. Iya, ianna iman kepada Yesus Kristus bangga liuki', bangga sekali. Tae' nasejalan tu kapatongananta sola penggauranta. Kaunturusanta Puang, penggauranta, tapapayanna. Pa terkadang iate kapatongananta lobo' puso. Sakapopuanna, saro moro'-moro'na. Kesempatan Puang Matua lan lino la manduka poduka tu kapatongananta. Dan iman itu dipapayan ullendu'i te mai penggauran. Apa-apa bangmo tu kupogau' tu, tidak. Tidak hanya sekedar percaya, ya. Ada kena lan katuoanta sehingga, ya, tatandai ia kumua, ianna den pada, apa, umpogau' kakadakean tentu Tuhan tidak suka, Tuhan tidak mau. Ya. Tae' nakalo Puang Matua to. Dan itu bukan hal-hal surgawi. Tapi kamakarasan penaa dan kemudian, ai, mangura siapa? Ya. Kuat siapa? Pa nalarang pa petambana Puang Matua. Masiang pako mane mengkatoba'. Masiang nasai makka. Ya. Kita harus berbenah diri, Bapak, Ibu, dan saudara-saudara. Jangan bangga melakukan apa yang Tuhan tidak suka. Ya. Jangan bangga ketika kita dikenal karena kakadakean. Tapi banggalah ketika kita dikenal karena iman kita. Dan terlebih lagi, banggalah ketika kita sudah benar-benar memiliki Yesus melakukan ajarannya di setiap kehidupan kita. Iate ambe' tu la taantar dako' lako inan la nanii untayan kasaeanna Puang Yesu. Naolaimo tu kamatean. Dan karena itu, tentu kita yakini bahwa ketika dia mati dalam kepercayaannya kepada Kristus dan melakukan ajaran Kristus, maka sama seperti firman Tuhan bahwa, ya, kehidupan kekal akan dinikmati ketika kita sungguh-sungguh hidup dalam kepercayaan kita kepada Yesus Kristus dan kita pun melakukan ajarannya dalam setiap kehidupan kita. Itu tontong la mendadi kamatotoranna keluarga bahwa Walaupun kita sudah berpisah secara fisik, tetapi kita akan bertemu muka dengan muka, ya. Kita akan berjumpa dalam satu tempat, di tempat asal kita, yaitu sorga. Ketika kita bersama-sama meyakini, mengimani Yesus Kristus, itulah Tuhan dan Juru Selamat kita. Amin. Kembali menguatkan dan meneguhkan iman percaya kami. Yesus adalah jaminan hidup kami. Karena itu, ketika kami sudah percaya dan meyakini, kami juga harus menampakkan keyakinan dan percaya kami itu lewat seluruh sikap hidup kami. Oleh sebab itu, tolong dan kasihani kami untuk sungguh-sungguh siap melakukan firman yang telah kami dengarkan. Amin. Memungkinkan untuk berdiri, disilakan berdiri termasuk keluarga. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk kembali. Di badai topan dunia, Tuhanlah perlindunganmu. Kendati goncang semesta, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Dan biar badai menyerang, Tuhanlah perlindunganmu. Padanya kau tetap tentram, Tuhanlah perlindunganmu. Ya Yesus gunung batu di dunia, di dunia, di dunia. Ya Yesus gunung batu di dunia, tempat berlindung yang teguh. Kita akan kembali berdoa kepada Tuhan dalam doa syafaat. Karena itu, mari kita berdoa. Tak henti-hentinya, ya Allah, kami menghampiri-Mu. Karena kami percaya Engkau Allah yang sungguh mengasihi kami, peduli setiap persoalan hidup yang kami diteguhkan oleh firman-Mu dan menyatakan buah-buah dari iman itu. Karena dunia di mana Tuhan tempatkan kami sementara, Allah yang di dalam Yesus Kristus kami percaya. Dengan senantiasa menjaga, menghargai keselamatan yang sudah menjadi milik kami. Beriman dan melakukan apa yang Tuhan mau, apa yang Tuhan kehendaki dalam kehidupan kami. Dijamin oleh Allah untuk menikmati kehidupan yang kekal. Untuk sungguh-sungguh melakukan firman ini digunakan di tengah-tengah pelayanan di jemaat-Mu. Bapa kami dalam kerajaan sorga, Engkau tahu dukacita yang meliputi kehidupan anak cucu, Tobalu, dan segenap rumpun keluarga di tempat ini. Kematian, dan hari ini hari terakhir mereka melihat jenazah dari yang mereka kasihi. Di tengah-tengah keluarga, di tengah-tengah pekerjaan, tanggung jawab pelayanan, kiranya Engkau memberkati mereka, menuntun mereka, menolong dan menguatkan mereka. Mereka boleh kuat dan tetap berpengharapan kepada Tuhan. Bapa dalam kerajaan sorga, kiranya keluarga di tempat ini, sekalipun berdukacita, namun mereka saling mengasihi, saling menghargai satu dengan yang lain, sehingga lihat semuanya itu dalam dukacita sekalipun alami. Bapa kami dalam kerajaan sorga, terima kasih untuk kegiatan Rambu Solo' yang boleh dilakukan di tempat ini beberapa hari. Semua yang telah mengambil bahagian di dalamnya, diberkati mereka semua. Kehidupan mereka dalam syukur, dalam tuntunan kasih-Mu, Tuhan. Bapa kami dalam kerajaan sorga, berkati majelis gereja, pengurus OIG, pemerintah kami pakai. Bapa di sorga, kami menyerahkan seluruh kehidupan kami, bahkan acara selanjutnya di tempat ini. Kiranya Engkau menolong, memberkati kami, kami boleh melewati hari ini dalam tuntunan kasih Tuhan. Bapa kami yang di sorga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di sorga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkau yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Segenap rumpun keluarga jemaat yang dipelihara Tuhan, pergilah, jalani kehidupan kamu. Pegang teguh firman yang telah kita dengarkan, dan arahkan hatimu menerima berkat dari Tuhan. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Amin. Demikian tadi ibadah yang telah dibawakan oleh Ibu Pendeta. Atas ketenangan kita bersama diucapkan banyak terima kasih, dan semoga firman Tuhan yang telah diperdengarkan di tengah-tengah kita semua pada saat ini dapat menjadi pedoman dalam menjalani hidup yang Tuhan masih karuniakan kepada masing-masing kita. Baik, kita melangkah dalam acara yang ketiga, yaitu penyerahan pundi kasih dan kasih turusan jemaat oleh Majelis Gereja Jemaat Belau kepada keluarga. Dimohon perwakilan dari salah satu keluarga untuk maju ke depan. Ya, disilakan Ibu Pendeta MT Soti, S.Th., dan dipersilakan juga Pak Pendeta Luther Aruan Balu. Iya, dalam hal ini, den tu tanda turu'ki ma'uai mata dio mai pendeta angkatan 12. Ya, kami seangkatan dengan Pendeta Luther. Jadi den tu tanda pa'uai matangki dio mai pendeta angkatan 12, memohon maaf karena harusnya mereka hadir hari ini, tapi karena, ya, ada kegiatan mereka sehingga tidak sempat hadir, ya. Karena itu jangan lihat dari isinya, tetapi lihatlah bahwa kami rekan-rekan pelayan pendeta turut merasakan dukacita yang dialami oleh Pak Pendeta bersama dengan keluarga. Kita lanjut ke acara yang berikut. Penyampaian yang pertama dari pemerintah. Kepada pemerintah atau yang mewakili, disilakan. Tabe' lako kita mintu' kisola nasang, lako kupotomatuanna, kupoindo'na, sia lako anak to biung, to balu, sia kita mintu' kisola nasang. Atas nama pemerintah dan tidak terlepas dari keluarga, saya menyampaikan turut berduka cita yang dalam. Semoga kita segenap keluarga yang ditinggalkan oleh orang tua terkasih senantiasa diberikan penghiburan yang sejati. Semenjak kematian daripada orang tua terkasih yang kita sayangi bersama, yang kita kasihi, saya atas nama keluarga dan sekaligus menjadi pemerintah di tempat ini melihat bahwa selama kegiatan yang kita langsungkan boleh berjalan dengan baik oleh karena kebersamaan yang sangat tinggi yang terus kita pelihara di dalam kehidupan kita selaku keluarga dan masyarakat. Battuananna to kumua, iatu kita pa'rapuan keluarga inang sipotangi tongangki, sipopadi tongangki, sehingga iatu mabanda' maringan tu kegiatan inang taangkaran pada-pada. Jadi iamo to kukua atas nama pemerintah sekaligus keluarga, kukua kurre sumanga'. Demikian penyampaian dari pemerintah, atasnya diucapkan banyak terima kasih. Kita melangkah ke penyampaian yang berikut. Penyampaian singkat dari panitia oleh ketua panitia. Kepada ketua panitia disilakan. Ya, kurre sumanga' lako pembawa acara tu memberikan kesempatan selaku ketua panitia pelaksana di tempat ini. Jolona kumane umpokada tu uraian singkat, kua tabe' lako kupotomatuanna indo' sia ambe', sia lako to balu, to biung, sia lako kita mintu' kisola nasang, lan simisa'-misa' bidang, tang kupopasalian rinding, tang kupaboko'na le mananga banua. Iatu penyampaian singkat la kipokada, kumua iate tugas dibengkanni selaku panitia untuk membantu keluarga di dalam pelaksanaan pesta ini selama diparanduk sae lako attu iate, tae' duka nasukti. Lan iannato dipogau'mo to tu sesuai tanggung jawab masing-masing. Tatu apa mangka naolai kada turu' sisola keluarga lan te inan iate. Apa mungkin den to tu pira-pira to tu sulapa' tu mungkin tae' na siolanan jo pa'inanta sola nasang, apa susimoto kami sudah bekerja semaksimal mungkin, kerja sama dengan baik. Tapi tentunya kita manusia biasa, punya kelemahan, punya keterbatasan. Dan tu kelemahanki kami panitia selaku pelaksana tugas, keterbatasan, makanya mintu'-mintu'na to kikua mohon dimaafkan kepada keluarga, mohon dimaafkan to tu kami panitia. Ya, terima kasih. Selanjutnya, ungkapan hati dari keluarga yang akan dibawakan oleh orang tua kekasih kita, Kakekna Anggi, disilakan. Kurre sumanga' tu diona wattu dibenna la kisambungan puduk diona pa'rapuan. La parampo sangbuku dua buku kada. Bea tallu ambo'ku. Ka'na dua buku banda. Ambo'ku ma'pissanna Harapan. Buku ma'penduanna ucapan terima kasih. Na buku ma'pentallunna permohonan maaf. Tabe' lako tingayo mala'bi'na Ibu Pendeta sola mintu' majelis gereja. Tabe' lako olo mala'bi'na torroan ada', to matua tondok, lembaga-lembaga kemasyarakatan, baik itu DPR, lembaga adat, dan lain-lain. Dua, damai sejahtera dari Tuhan atas kita sekalian. Sesaat yang lalu, Ibu Pendeta telah memimpin ibadah penghiburan dalam rangka pemakaman jenazah anak kekasih kami, ko dengki tu umpomatuai, dengki tu umposunu'i. Dan saya percaya bahwa sejak ibadah ini berlangsung, Ibu Pendeta telah menghadirkan kerajaan Allah di sini. Sabab buda piki itu terserahnya te entanda disanga kerajaan Allah. Untuk mengikut tanda-tanda lan penaanta barkasusi para tu kerajaan Allah ya. Dan perlu kita tahu, kerajaan Allah itu rajanya adalah Tuhan Yesus. Kerajaan Allah itu dihadirkan pada waktu kita beribadah di sana atau di tempat itu, kita berdoa kepada Tuhan. Kita memohon kuasa daripada Roh Kudus, petunjuk daripada Roh Kudus. Sehingga hati kita tenang, tentram, menerima firman Tuhan. Saya percaya sejak Ibu Pendeta berangkat di rumah, di Bayo tadi pagi, sampai saat ini di sini, beliau dipimpin oleh kuasa Roh Kudus. Memberlakukan kerajaan iblis dalam kehidupan kita. Ya. Kerajaan iblis itu ialah kerajaan yang selalu menentang kehendak Allah. Itu yang berbahaya kalau kita dikalahkan oleh iblis. Ibu bapak dan saudara-saudara sekalian, ada usul saya tadi diungkap oleh Ibu Pendeta bahwa masih akan ada upacara penghiburan yang terakhir yang dikatakan ma'kunci, tapi istilah dulu ya toh. Penghiburan biasa nalakukan to sitallu bonginna mangkaki ma'kuburu'. Sudah itu disanga mangkayo banua. Apakah tidak sebaiknya itu disatukan saja? Penghiburan dengan mangkayo banua. Karena itu kalau tetap kita lakukan tidak salah. Tapi kita juga orang percaya, orang Kristen harus senantiasa berusaha supaya menekan biaya. Sebab ianna ma'penghiburan ke kan tu memerlukan oka biaya to. Massero banua ke memerlukan pole oka biaya to. Ko ianna to den tidak apa-apa. Tapi sebenarnya menurut saya itu bisa disatukan. Kalau keluarga bisa lakukan itu, terima kasih. Ibu Pendeta, Majelis Gereja, dan sidang jemaat Tuhan yang kekasih, sebentar lagi jenazah akan diantar ke tempat peristirahatan yang terakhir. Lenyaplah dia dari mata kita, pemandangan kita. Tidak ada lagi. Tetapi ada yang akan tetap lestari di sini, di Malimbong dan di tempat lain, yaitu namanya yang masih bisa dilestarikan, fotonya yang bisa kita lihat. Ya. Namanya. Sepanjang zaman akan dikenal apabila Manusia masih hidup, tete siapa nasengke Puang Matua nasabu'i te lino, akan tetap ada namanya Ambe' Lai, atau dengan hormat saya sebut namanya Tammu. Itu yang akan dikenal seumur hidup kita. Nah, oleh karena itu, yang terpenting dalam kehidupan kita, bagaimana kita memelihara hubungan kita dengan Tuhan. Bisa kami bala mambano tu mama itu. Bala mambano do. Udah bisa saya anu, saya bilang. Bagaimana setiap anak-anak, cucu, saudara-saudara tetap memelihara hubungan dengan Tuhan dengan sebaik-baiknya. Atau dengan kata lain, istilah tadi, senantiasa menghadirkan kerajaan Allah dalam kehidupan kita, yaitu senantiasa berdoa, senantiasa mohon perlindungan, pertolongan Tuhan, kuasa Roh Kudus. Itulah bagian-bagian daripada kerajaan Allah dalam hidup kita. Dan yang akan dikenal juga di masa-masa yang akan datang bahwa iate anakki Ambe' Lai Tammu, karua anakna lo' Malimbong, a'pa' daya laun, misa' lo' Rura. 13 sola nasang. Tae' tu apa senga' la tontong tapelihara lan te kamatean iate, sangadinna umba nakua tu kasiturusan la tontong tapalihara sola nasang. Lako ampoku, anakku sola nasang siunu'na, yang terpenting perlu kita pelihara dengan baik ialah rasa kebersamaan kekeluargaan itu. Itu hal-hal yang perlu dipelihara dalam kehidupan kita. Apa nata ko to pa jalan tengah aku pira tu. Oleh karena itu, saya akan masuk ucapan terima kasih. Sejak tanggal 12 Januari tahun 2022, jenazah almarhum diusung dari Malimbong datang di sini. Banyak pemuda-pemuda, banyak keluarga yang mengantar jenazah almarhum datang di tempat ini. Kami ucapkan terima kasih yang tak terhingga kepada mereka yang telah mengantar jenazah itu. Dan selama berada di sini, bantuan dari semua pihak, bantuan dari keluarga, dari ibu-ibu, dari generasi muda, begitu banyak dan begitu besar. Tentu sebagai manusia biasa, tae' ki la mampu la umbaya itu tenaga iato, bantuan iato. Jadi harapan kami, na Puang mora tontong umpabala'i lako penaanta, lako kaleta sola nasang. Kepada majelis gereja yang telah melayankan firman Tuhan selama almarhum berada di Tongkonan ini, kami tak henti-hentinya mengucap terima kasih yang tak terhingga. Kepada Ibu Pendeta, majelis gereja yang pada hari ini secara khusus melayankan firman Tuhan dalam acara penghiburan pemakaman jenazah, kami ucapkan penghargaan yang setinggi-tingginya. Kepada panitia, pemuda-pemuda, pa'tondokan, ibu-ibu yang telah memberikan bantuan yang sebesar-besarnya, menyiapkan pondok-pondok yang kita pakai, memberikan bantuan apa pun, baik dalam bentuk material maupun dalam bentuk moral. Juga kami ucapkan terima kasih yang tak terhingga. Kepada pemerintah yang telah menjamin keamanan selama almarhum berada di rumah tongkonan di sini, walaupun ada seperti dilaporkan tadi, ada riak-riak, tetapi itu tidak membawa kita kepada perpecahan, tetapi sudah diselesaikan secara kekeluargaan. Semua itu bagi kami keluarga, kami ucapkan terima kasih yang sebesar. Tabe' kupadolo lamban. Messimanna'i lako alla' kinayota sola nasangki', tu mintu' pa'rapuan. La'biraka kukua mekatabe' lako olona Ibu Pendeta tu mangka mala bagian lan te dikuan pelepasan jenazah sisola majelis gereja. Mekatabe'na' lako to ma'parenta tu mangka sampaikan itu disanga kumua kamana-manan lan te sepanjang dipogau' te sara' lan te kamateanna adingki ba'tu siulu'ki. Tabe' duka lako olona to mangka ditokko selaku panitia lan te sara' tu umbantu keluarga. Dikua kurre sumanga' lako kita sola nasang. La'biraka kukua lako to balu anakku to biung, sia mintu' siulu'ku, sirondongku, sisola te to malemo membali Puang nasanga kada to matua biasa disa'bu. Kukua ma'kada lako kita sola nasang. Iate batang rabuk, ba'tu dikua iate papa'na lai' biasa dipokada tonna tuopa. To malamma' buang kadanna. To melo pa'kadananna. Tapi kukua lako kita sola nasang. La keluarga la tau. Ke denni mani kada mangka tibeng-benga lako kaleta sola nasang lalan pa'rapuan, la lako to senga' kukua ma'kada, malemo dikka' ia, pasisolami iato, belanna dipokada sia lan mai sura' kumua mintu'na tu tau mate lan sanganna Puang, la undi urrondongi penggauranna. Dadi kukua lako kita sola nasang tu tona pa kukua damo tapalangi penawatta. Misa' kusayuanni, narangi bombo mendawatanna batang rabukna te adikku. Ia tonna tuo pa tae' nasarang bali-balina'. Tae' nasarang bali-balina'. Misa' kusayuanni, tapi tae' nasarang bali-balina'. Tang taisserrika kumua iatu kusayuanni, innang nasayu parenta, nasayu aluk, nasayu duka pa'rapuan. Apalagi apari? Innang iamo to, tapi kikurre sumanga'. Kami siulu'na sia keluargana na undadian duka ia misa' to ma'pakilala lan pa'rapuan, iamotu Pendeta Luther Arruan Baga, pendeta. La ma'pakilala lan pa'rapuan. La umpa'ben disanga kumua pangadaran lako kita disangan. Saba' yang kukilalai pangadaranna Yakub. Iatu Yakub 12 anakna. Na nabalukan siulu'na lako to mesa'. Iamo to tau iato mati umpa'petandan kalena lako siulu'na. Berarti iatu kita to siulu', kamu to nadadian tallung indo' komi angngena, ke tae' na sala tallung indo' komi. Den lo' Rura, den lo' Malimbong, na den inde, tallung indo' komi. Sisala-sala kada komi mani berarti tae' missan umpa'petandan kalemi lako siulu'mi. Intinya lan ianna te, mangkamo dipogau' tu disanga kumua pestana. Batang rabuk murala jakka' da. Dani koe kumua mangkamo. Mangkamo ditunu tu bai, mangkamo ditunu tu tedong, na sega-segana. Mangka dialan ucapan terima kasih lako mintu' keluarga. Sumbangan-sumbangan. Na iate kamu te to nadadian Lontung, tae' komi inde tondok. Tae' liu, tae' komi inde la inde te tondok mesa'. Na iate sumbangan-sumbangan jami keluarga, pemikiran, tenaga, na pengkarangan senga'na, iamoto kukua, la mipa'sambayangan tu mintu' keluarga mangka ma'bantu tete. Ia pale' tolu rokkona sura' denni attunna tonna dikua, silendurakki'. Kassara' kada kupokada te. Ia, silendurakki'. Apa itu bulean bai. Na sengan sana silendurakki' to, tapi kupokada lako anakku to biung, kua tae' komi lende to. Benna tu lagi perwakilan inde. Sonda batangiko. Ya, kira-kira. Mui Papa Nalbe. Oh, kira-kira. Te usah matula aku mandalam makile komi. Metto. Ah, iya betul anakku kukua. Ya te Papa Nalber. Pelihara meloi adikku ya. Ia kutuaku manggi'i na sia mu anu elo'na mu aku. Tapi iate papa'na mangka pa kurangi kadanna nini' anggi kukua, la dadi raka te bangunan tapomelo sola nasang ke la tangia. Tapi kukua duka, oh, inde dala. Iya. Jadi kusanga lako adikku, sia siulu'ku la'bi raka lako to balu to biung, anakku, sipa'kada-kada melo ko belanna, iate tallung indo'komi. Sitammu ko lako lalan denni pale' bakkamu sigaga-gai makkalendu'na, ko pa'petannanni kalemu sule susi Yusuf lako siulu'mu. Ya. Na aku duka to, belanna to matuana'i, biasa tang ma'rundunan tu kada, biasa ia tu pandita inde, biasa kutegur. Tapi tangia pandita kunen tegurri. Ya, tangia kependetaanna kunen tegurri. Tindakanna ia kunen tegurri. Ke denni sala. Tapi kukua mohon maaf lako Pak Pendeta. La tangkaran lan kita pa'rapuan to, ian karena pandeta ia, la takua ia Pak Pendeta. Da'na dikua lute. Ya, da'na dikua lute. La tangkaran to tawa ia kutangngai. Sekecamatan Masanda bania dadi pandita. Mettu anak darene sekecamatan Masanda. Tapi bukan sombong mattula. Tapi la tabenni ia penghargaan selaku pendeta. Susi to napokada ibu pendeta ngena kumua, parallu la miangga' tu to ma'parenta, miangga' tu pendeta, pendeta, apalagi den pendeta dadi jo kalemi. Dao tapanna gitu. Kemudian, pendeta, ma'kada melo komi lako keluarga supaya terarah melo, na dipana'ta' melo tu disanga kasiturusan-kasiturusan lan pa'rapuan. Saba' kasiturusan lan pa'rapuan ke den disusi te, mesa ri patunna, tapi den dikuan kombo apa, pa'rapuan, kasiturusan pa'rapuan, den dikuan buku rara, den dikuan kapa'uluran, dadi tallu. Yang sebenarnya mesa ri patunna. Mesa ri. Iarana disanga kumua kapa'uluran belanna dipasirapan to siulu'-ulu', kapa'uluran sasaranna to te'na disanga buku rara. Ya, ten duka lako disanga pa'rapuan. Jadi, susinna kami to siulu' te to mate, rondongna, tae' kami disanga pa'rapuan dio mai to mate. Tae'. Tae' liu. Disanga ia rondongna to mate to. Iatu disanga pa'rapuan, ma'kada ada'mo te, salianna dio mai kale. Ianna uring tamana tangia pa pa'rapuan. Ya, kemudian, den pamesa. Apa marate, ta'bu kukilai tu napokada kaki anggi angina. Massere banuanna, ianna temo dibiasa dipokada nakua penghiburan le. Ya, ianna temo dikua penghiburan. Ianna ia tonna aluk todolo, ada' ke kupokada. Ia tonna aluk todolo, dikua, ianna mangkamo tau apa sanganna? Tallu bongina. Malluluk. Disanga malluluk tonna dolo, tallu bongina mangka tau melamun, malluluk. Iatu disanga malluluk tonna dolo, tapi aluk todolo te. Iatu disanga malluluk, iatu pote do ulu, malotong tama limatta, pakean malotong tama kaleta, ianna mangkamiki' malluluk to, iatu to mero', to te mande bo'bo', bisamo ungkande bo'bo', tapi tena dipaksa. Tapi ada', ya, dikuamo to kumai, mangkamo tau dipogau' disanga pallulukan. Masseroi banua, parallu dibedakan. Tongan to jo to matuangnge nakua te karena bisa dipamisa bangmo lan supaya da'na merepotkan lako kita keluarga. Pengertian lan disanga kumua penghiburan berarti mangkamiki' mangaluluk. Ya, mangkamiki' mangaluluk. Ta'mo bisa dipogau' pole to. Nasanga kada to matua tonna dolona nakua dibalik piso. Saba' ia tetemo, totemo pa, tundu sau' pa, tundu sau' pi kada to matua. Ianna pura dipogau' te ua' aluk dikua sibalik piso, berarti lu lako masiangna to. Taissanni sola nasang tu disanga ma'lalan ada'. Iapi na den disanga massero, tae' dikua massero banua. La kubempeangamiki' contoh. Iatu disanga massero ia, antara to balu anna to mate. Antara to balu anna to mate. Iatu to balu, mohon maaf lako kita sola nasang. Tapahang. Iatu to balu, belanna moraipi la dio banuanna, iamo iato disanga usseroi kalena. Susito tu pengertianna lan ia pale dikuan ma'penghiburan mangkamo iato ta'na dikua kuma, senga' tu penghiburan temo senga' massero banua mani kale. Jadi, pirang-pirang ianna mani pogau' itu to balu ke, la dioi banuanna. Terus terang te kupokada, da'mi salah paham. Susi iato, biasa nakua to matua lobat toke sappa. Ya, dadi kusanga makarra-karra kupokada sia tang anu tama talingatta te, tapi apa boleh buat? Aku tullo umbawa te disanga kumua kabiasaan sia ada' kabiasaan lan te Lembang. Tetap kupokada tu disanga kumua te na bisa la tama talingatta, tapi apa boleh biasa kupokada kumua ia te kami makkaukanni ma'pakean baine, ma'pakean muaneokanni. Ya, biasa si kupokada susi to. Apa boleh buat? Jadi, katongananna lan kumua iatta la dio pabanuatta iamo ia disanga ussero-seroi kalena. Ya, usseroi kalena, bukan usseroi banua. Na ia usseroi banua mangkamo ia. Pura lan istilah penghiburan. Dadi kusanga mbai maleso lako kita sola nasang, ia mandasiari te tu kurangananni, susi napokada to matuanna. Kusanga mbai mambela-bela kada kupokada denni mani tang ma'rundunan, sitang situru' lan tangnga'ta kukua mohon dimaafkan ba'tu dikua dipasule lako kaleku na dipembuang tama tangnga salu nabawai wai mandiri tama kuliah di kumandangan. Kurre sumanga' kupasule lako to pana'ta acara. Denpi pale. La kupokada. Ya, iatu to mate, ke dibawai dako'. Iatu kita to mangura, tapahanni to. Dawan ta mendendianni tu to mate. Iatu to mate dendian ma'enda-enda duka iatu menuru' ada'. Ya, tae' nasama tu to mate diondondoan. Ma'enda-enda. Dadi mupahangmo to ke dikua ma'enda-enda. Saba' iate to mate dialukko badiong. Dadi te parallu diendendian susi te. Te sia kutegurkomi. Ondondo malo. Ya. Ya, dadi kusanga mbai upu'mo kupoada to, dekki mani sipaningo lako lalan, anna ronno te batang rabuk. Iasamo te tu dijaga dikua daung ondondoanni. Passan mani pelangan, mandappi sia tau rambawai. Ia ulan te, ia ulan. Kusanga pasule lako to pana'ta acara. Kurre sumanga'. Umpelayuan katuoanna untayanni tu kasaeanna Puang Yesu sule. Tarapa' apa dolo? Ya, lako siulu'ku tomatuangku. Tarapa' pa dolo ta passambayanganni, ta massambayang. O Ambe'ki do suruga, lan te attu totemo, la dibamo inde batang rabukna Ambe' kikaboro'i, na lanna to, la napatarru' te mai mintu' katuoan, la tontong umposande'komi. Na iatu pa'kaburusan lan te attu totemo, rampo randanna, lanna to sangammi tontong dipudi dipakala'bi'. Indemokan, o Puang, tu rampo mangando mati olo mala'bi'mi, lan sanganna Pongki Puang Yesu. Amin.